Фӕндӕгты цалцӕджы рӕстӕг ӕргом здахдзысты адӕмы курдиӕттӕм. Курдиӕттӕ бахастой пырх фӕндӕгты картӕмӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕндӕгты арӕзтады 2012 азы пъланмӕ гӕсгӕ. Проект аразджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Афтӕмӕй фидӕны аз специалисттӕ рацараздзысты фӕндӕгты 56 000 километрӕй фылдӕр. Уыдонӕй 33 000 километры ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты программӕйы фӕлгӕты. Ӕхсӕз объекттӕм ӕргом аздахын курдиӕттӕ балӕвӕрдтой бынӕттон хиуынаффӕйады кусджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ. 2000 дыккӕгӕм азы ма фӕнд кӕнынц цыппар хиды сног кӕнын. Сты заууат кӕнӕ кӕлӕддзаг уавӕры. 2017 азӕй фӕстӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронтмӕ цӕрджытӕй ӕрбацыд 228 курдиаты. Уыдонӕй 42 объекты ныридӕгӕн банывыл кодтой, цыппар объекты фӕнд кӕнынц ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕнын хӕстӕгдӕр дыууӕ азмӕ. Ноджы иуӕндӕс объекты документацитыл та хъӕуы нырма бакусын. Уый тыххӕй хъусын кӕны фӕндаггон инфраструктурӕмӕ транспорты хӕдзарады разамонӕг Солиты Тариэль.